à tous. Bon, on dirait que c'est le retour des vidéos YouTube. Donc on va reprendre dans l'ordre. Voilà, jusqu'à maintenant il y a eu 2 vidéos qui sont sorties. Donc la première c'était ma raison du départ en Corée. À partir d'aujourd'hui, là ça fait 6 mois, je regrette toujours pas. C'était toujours un très très bon choix. Donc aujourd'hui je vous propose ma découverte de la Corée et viendront par la suite toutes les galères que j'ai pu rencontrer, les galères d'appart notamment. Et du coup je vous emmène avec moi. Voilà, je vous propose de découvrir comment ça se passe en fait pour monter un gros business en partant de zéro, parce que de base j'étais salarié, j'ai monté ma boîte et là je suis arrivé en Corée et je vais monter des boîtes ici. Je pars de zéro en fait, je pars de rien du tout parce que je connais personne, je connaissais personne. Là je suis en passe de construire un gros truc dans un pays où on ne parle même pas la langue. Là je sors tout juste d'un restaurant de Makgeolli. Makgeolli c'est un alcool coréen de riz. J'étais avec une amie qui m'a forcé, que j'ai dit que je voulais apprendre le coréen et je commence à connaître quelques mots. Du coup elle m'a forcé à commander une bouteille de Makgeolli. Donc j'ai sorti mon meilleur accent coréen et j'ai appelé le serveur. Et je fais Bordan, Hanbyong, Jagyo. C'est pas grand chose, c'est pas grand chose. Mais j'étais tellement content de pouvoir commander par moi-même et d'être compris par quelqu'un d'autre. Ça y est, c'est le début. Je commence à être un petit peu intégré. Oh, putain, c'est magnifique ça aussi. Magnifique. Les petites portes là. Ça me motive tellement en vrai. Je crois demain, je me réveille ultra tôt et c'est parti. Full coréen pendant 4 heures. Voilà. Après, je commence à avoir du taf aussi parce que j'ai des clients qui commencent à revenir. Et juste après, là, il faut que je trouve un appart aussi. Parce que là, je suis dans un hôtel jusqu'au 31. Et le but, c'est quand même à terme de m'installer. Dans un bon truc quoi. Il va falloir que je me speed parce que je sais pas combien de temps ça va prendre. Faut que je trouve l'appart, faut que je signe tous les documents. Et une fois que je suis posé bien, on passe aux choses sérieuses. On passe aux grosses choses sérieuses. J'ai commencé à rencontrer des gens dans le milieu de l'animation parce que moi je fais de l'animation. Et voilà, donc on va développer le business ici aussi. Et voilà, ça commence très très bien, ça commence très fort. Cette aventure, c'est magnifique. Il y a eu toutes les galères que je souhaitais avoir. Il y a eu toutes les sorties de zone de confort que je voulais, surtout au niveau de la langue, ça commence à arriver. Non, c'est très très bien. Bon, au final, c'est peut-être moins grave que ce que je pensais. C'est du vrai café, mais dans un sachet de thé. Bon, vrai café, on s'entend. Ici, la norme, c'est Starbucks. Voilà, faut pas faire le puriste. On prend ce qu'on a et puis on est très content. Bon, je vais faire chauffer ça et puis on va tester. Bon, non, en fait, vous aurez pas de review parce que ça marche pas. Voilà, donc cette prise là, j'utilise pour mon ordi, donc je sais qu'elle marche. Je l'ai branchée et il se passe rien. Voilà. Bon, on va se dépêcher de trouver un appart. Bon, après un échec sur le café, faut que je mette un petit peu à bosser. Je commence à recevoir pas mal de mails. Il y a 2-3 clients qui attendent des retours, donc voilà, il va falloir que j'aille. Par contre, le seul truc, c'est que j'ai pas de souris. Et moi, je fais de la 3D. Et sans souris, la 3D, c'est compliqué. Donc, il va falloir que j'aille chercher une souris. Sauf que je sais pas du tout trouver ça. Et je connais pas le mot en coréen pour dire souris d'ordinateur. Computer mouse. Voilà, j'ai vu qu'il y avait un office dépôt qui est pas très très loin, qui a peut-être une demi-heure à pied. Donc je vais y aller et je vais essayer de trouver ça, puis revenir et puis commencer à bosser. Voilà, je vais commencer à bosser à 11h, ça va être bien. Bon du coup, revanche sur la vie. J'ai vu un truc qui s'appelait Méga Café, c'est parti pour un livre de café, ça blague pas ici. Alors voilà, j'ai été voir l'accueil, je leur ai dit ouais ma tea machine ne marche pas. Ils ont dit ok on va vous le changer, je vais chercher un café, je vais chercher une souris, je reviens, boum, c'est là. Et il y est fait. tout est rapide. Incroyable. En France, j'aurais dû attendre genre le lendemain ou la soirée ou je sais pas. Voilà, là c'est rapide, c'est bien. Bon, parlons un peu de la langue. Comme j'ai pu le dire avant, on peut se débrouiller en anglais ici, c'est vrai. Mais bon, on a quand même l'air d'un autiste et c'est quand même très compliqué. Les gens parlent pas beaucoup anglais. Ça se voit qu'ils sont pas à l'aise. Ils hésitent vachement en fait. Ils sont pas conforts en fait. Ils ont, je pense, le même niveau que nous. Mais on sent vraiment que ça les bloque un petit peu, que ça les gêne. Donc ils osent pas parler en anglais. Je pense qu'en vrai, l'anglais ça suffit largement pour des petites vacances, genre 1 semaine, 2 semaines. On n'a pas vraiment besoin d'interaction avec les gens. Si jamais on veut vraiment, comme moi entre guillemets, s'intégrer un peu plus et vraiment avoir une interaction avec les gens, genre moi j'aimerais bien parler avec les vieux, avec tout ça. Là oui, c'est obligatoire, il faut obligatoirement du coréen, même si je sais pas, par exemple dans les bars pour rencontrer des gens. Le coréen quand même, c'est quand même, on va pas se mentir, c'est quand même le gros must. Je pense que juste avec l'anglais on loupe peut-être 80% des interactions avec les gens. Ou alors on reste qu'avec des étrangers, mais du coup ça a à mon sens moins d'intérêt. Et par contre ce qui est très très cool, c'est que j'ai commencé à avoir des potes coréens. J'en avais déjà un petit peu via HelloTalk pour rencontrer des étrangers et apprendre des langues, tout ça. Et donc j'ai pu manger avec eux et ils nous aident vraiment quand on veut vraiment apprendre. Enfin je leur ai dit vraiment que je voulais apprendre. Ils m'ont vraiment poussé à fond. Puis là je viens de sortir du resto et j'ai dit au revoir à la dame. Donc un mot que j'avais jamais utilisé encore. C'est Annyeong Igie Seyo. Je crois que c'est ça. 안녕히 가세요.
Et quand j'ai prononcé, je l'ai prononcé un peu mal et elle m'a aidé à corriger. Voilà, elle m'a aidé quoi. Genre c'est cool, ils te laissent pas en galère juste en mode genre ah c'est marrant, tu dis n'importe quoi et fin comme nous on pourrait le faire parce que nous on regarderait on serait en mode ah ouais ok super en France hein, j'entends. Donc ouais je recommande, c'est ouf, c'est ouf. Je vais apprendre beaucoup plus vite je pense. Bon, bah il fait nuit, voilà, ça fait à peu près 4 heures que je cherche un appart, c'est une vraie galère, ça coûte ultra cher. Faut savoir exactement où on veut se poser, ce qui n'est pas du tout mon cas étant donné que je connais rien du tout à la ville. La ville fait 10 fois la taille de Paris, il y a des quartiers qui sont vraiment totalement différents, du coup il faut faire attention aussi au transport parce que c'est beaucoup plus grand, donc voilà. On peut pas juste faire un petit changement et puis c'est bon. On est ici en plus je suis obligé de signer pour 2 ans. Alors bon, si mais je prends un appart parce que je dois trouver un truc dans 2 semaines, parce que là je sors le 31, on est le 17, et le 31 je sors de l'hôtel quoi, l'hôtel est terminé, je dois partir et les prix ont augmenté parce que j'avais pris l'hôtel il y a super longtemps donc les prix coûtent pas cher donc je reparte sur un Airbnb mais du coup ce sera en dernière minute donc les prix aussi vont augmenter, bref c'est une galère donc faut vraiment que je trouve un appart en fait, sauf que je sais pas du tout où me poser. Le lieu dans lequel je suis actuellement c'est sympa mais il y a surtout beaucoup de bureaux donc pas super ouf pour sortir. Idéalement bon mes potes m'ont parlé de plutôt me poser autour de Hongdae Sinchon, enfin le quartier un peu des étudiants, un peu le quartier où ça peut bouger un petit peu quand même le soir, où voilà quoi c'est pas mal et où il n'y a pas d'étrangers donc ça c'est bien, mais bon il y a très peu d'appart quoi, il y a très peu d'appart, ça coûte très cher, on arrive vite sur du 1200-1500 balles par mois pour avoir un appart convenable et ici en plus il y a un déposit. Alors pour ceux qui connaissent pas, en gros ici en plus du loyer par mois il faut mettre un énorme déposit qui correspond à peu près à un an de loyer. Donc là j'en avais vu un qui était super cool avec un étage et tout, mais c'était genre 1500 balles par mois, ce qui bon si jamais je me saignais un petit peu parce qu'on pourrait se dire bon allez vas-y c'est bon je vis un peu ma vie, j'ai pas mal charbon machin etc, vas-y on profite un petit peu, mais je dois lâcher 40 000 balles. Pardon? Je dois lâcher 40 000 balles qu'on me rend quand je rends l'appartement, mais c'est pas le souci, c'est-à-dire que je dois bloquer 40 000 balles en apport. Pardon? Alors je dois donner 40 000 balles et puis après je commence à payer les 1500 balles par mois. Donc c'est ultra chaud, je parle avec une agence immobilière et ils me disent qu'en fait ils arrivent au bout de... Elle m'en a présenté 5 ou 6 et elle arrive au bout de ce qu'elle a en dispo. Parce qu'apparemment ça part super vite, super vite. Je sais pas trop en fait comment ça va se passer parce que soit je me retrouve pour 2 ans dans un truc qui fait 10 mètres carrés et voilà au moins j'aurai un truc, soit je me retrouve dans un truc qui coûte ultra cher et mais je sais pas comment je vais faire pour sortir 40 000 balles, c'est impossible en fait de sortir 40 000 balles. À quel moment genre come on. Là je vais les manger parce que ça me saoule. Voilà, 4 heures à chercher un appart pour rien du tout. J'en prendrai ce soir, les recherches. Bon bah j'ai vraiment pas de chance aujourd'hui, je ressors du resto, je demande à une amie un resto à me conseiller à Myeongdong, c'est-à-dire là où je suis. Donc elle me donne un super resto de sushi, donc j'y vais. Le truc est fermé, bon je vais en face, je vois qu'ils ont super barbecue et tout. Je rentre, le mec me refuse parce que je suis tout seul et qu'il faut être 2 minimum. Bon, je continue d'avancer et je vois qu'il y a une espèce de fondue au poulet qui avait l'air super bon. Je rentre à l'intérieur, je dis à la meuf que je suis solo, elle me dit rien du tout, donc je suis en mode genre bon bah ok vas-y let's go. Je lui demande le truc super bon qu'il y avait à l'entrée et c'est pourquoi je suis rentré. Elle m'a dit ah bah non c'est que pour 2, faut prendre autre chose. Et du coup je vois qu'il y a une espèce de vieux truc pané qui proposait, j'avais la flemme de rebouger, j'ai déprimé, j'étais en mode genre bah vas-y je vais te prendre ça. Donc c'était 2 escalopes panées, bon c'était bon mais c'était pas le repas dont j'avais besoin pour continuer mes recherches d'appart. C'est pas très grave, il me faut cet appart. Allez. Bon, il est 11h20, ça fait à peu près 2 heures que je cherche un appartement. Enfin, j'ai trouvé potentiellement 2 appartements, un à Sinchon, mais il est un peu petit et assez cher. J'hésite un petit peu, j'en ai trouvé un autre qui est à Gangnam, donc dans le quartier des affaires. Le quartier, ça vit pas mal, le quartier des affaires, c'est assez cher, c'est le quartier le plus cher de Séoul. Là, ce serait pour un non meublé. Enfin, je devrais lâcher 7000 balles de caution en déposit et en loyer, je serais à 1300 par mois. Bon, ce qui est cher, mais si je signe pour un an, j'ai 2 mois offerts. Donc à l'année, ça diminue un petit peu le loyer. Je dois passer un truc du style 1200 ou 1100 au total à l'année. Donc voilà, par contre, il faudrait que je le meuble. Bon, quelque part, ça m'arrange aussi un petit peu parce que j'en ai vu d'autres qui étaient meublés et le prix était beaucoup plus cher et les meubles ne m'allaient pas forcément. Je visite ce soir Gangnam parce que je l'ai jamais vu encore. Pourquoi Gangnam? J'ai vu qu'il y avait des clubs de cigares là-bas aussi. Je sais qu'on peut rencontrer pas mal de monde via ça. J'aimerais faire du
du MMA. Le MMA, les clubs sont là-bas, enfin la majorité des clubs sont là-bas. L'escalade, il y a des bons clubs là-bas aussi. La vie est très, enfin ça bouge pas mal la nuit, c'est assez vivant. Il y a quand même des transports, donc ouais, je vais peut-être le tenter. Et puis vu que je galère à trouver des appartements dans le coin que je cherche, voilà, mon deuxième choix, Gangnam. Je sais que c'est très cher, donc je vais quand même regarder juste au cas où. Là, c'est abordable. Bon, je devais rentrer à 23h. Il est actuellement 2h du matin, 2h30 du matin. J'ai passé une soirée purement séoulite. C'est-à-dire que j'ai un ami qui m'a dit, enfin, il y a une dégustation de whisky à Gangnam. Ok, let's go. Donc on a été à Gangnam. On a été dans je crois que c'était un événement spécial whisky pour Glenfiddich. Donc on y a été. C'était effectivement très très bon. Des grands whisky. On a whisky de 12 ans, tout ça. On a payé 2€ l'entrée. Et après, c'était que des cocktails à base de Glenfiddich, 12 ans d'âge. Bon, pour ceux qui connaissent un peu le whisky, ça va. Ça va. Ça reste du Glenfiddich, mais 12 ans d'âge, bon, ça rattrape le truc. Et les cocktails coûtaient environ 5€. 5€ les cocktails à base de whisky. Et c'était vraiment des très très bons cocktails. Genre l'équivalent de cocktails à 18€ en France. Ensuite, nos potes sont rentrés parce qu'elles bossaient le lendemain. Nous, on a continué à Gangnam. On a marché. On a décidé de bouger, d'aller boire un verre dans un autre pub. Et en fait, en marchant, on voit un mec avec des chaussures. Et j'ai un de mes potes qui fait genre waouh, c'est telle chaussure. Et puis il y a le mec qui se retourne, il fait ouais, exactement. Donc moi genre, mais tu parles français? Il fait ouais, bah ouais, de ouf. Mais putain, mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que c'est en fait? Et en fait, le mec, on a commencé à sympathiser avec lui. Et on a tellement sympathisé avec lui qu'il était en mode genre les gars, vous allez où? On fait bah je sais pas, on cherche, on va se poser. Et bah let's go, on va boire ensemble. Et en fait, il nous a emmené, je sais plus comment ça s'appelle, mais c'est un endroit en fait un peu cheap où on mange et on boit pour pas cher. Et du coup, on a bougé tous ensemble. Donc on s'est retrouvés à 5 et on a bu en fait de minuit jusqu'à 2h30 du mat, enfin jusqu'à 2h du mat ensemble. Et c'était insane et improbable. C'est devenu de très très bons potes. On devrait se revoir dans pas longtemps. Après, ils repartent en France et tout, donc voilà. Mais voilà, c'est genre typiquement le style de soirée séoulite parce que en fait, on rencontre des gens de façon improbable. Et ça m'est déjà arrivé 3-4 fois en fait. Et on s'est fait des potes comme ça où dans la rue en fait, on parlait français. Ça nous est arrivé quand on allait au bar. On était tous ensemble. On était les 5 là. On allait au bar et on marche et on entend parler français. Et un de nos potes fait ah mais vous êtes français? Et on entend les autres. Ils font genre yes. On se retourne en mode genre vous parlez français? Ils disent oui. Et en fait c'était des Coréens qui avaient appris le français pendant 6 ans et on a commencé à taper la discute avec eux normal et voilà. Donc en fait je sais pas, tout est beaucoup plus libre, beaucoup plus free et voilà, ça se fait beaucoup plus naturellement. Mais voilà, c'est typiquement le genre de soirée séoulite qu'on peut faire. J'ai vraiment passé une très très bonne soirée. Bon, maintenant je vais aller dormir. Je me réveille tôt demain pour bosser et pour finir de trouver mon appart. Faut vraiment que ça se règle ces histoires. Et bon, au moins maintenant, ce qui est cool, c'est qu'après cette soirée, je sais que je veux habiter à Gangnam. C'est trop vivant, il y a trop de monde, les filles sont très très belles, mieux apprêtées dirons-nous. Let's go trouver un appart à Gangnam. Bon. Alors premièrement, jugez pas la coupe de cheveux, je viens de me lever. Deuxièmement, petit check de cette semaine. Là on est lundi 22 août. Là aujourd'hui j'attends une réponse de l'agent immobilier. Je pense que je le relancerai vers 13-14 heures parce que faut que ça urge un petit peu. Autre point, le niveau de la langue. Bon c'est toujours aussi bloquant, hein. C'est vraiment assez incroyable. Je commence à connaître 2-3 mots, donc j'arrive à commander au restaurant, donc ça déjà c'est cool. Les gens me répondent full en coréen, c'est très drôle et bon c'est un peu triste à la fois parce que je peux pas leur répondre. Là typiquement il y a la dame qui est venue changer mon lit d'hôtel et tout, mes draps, tout ça qui est venu et c'est triste parce qu'elle essaie de me parler en coréen, j'essaie de lui répondre mais du coup je sais pas parler coréen donc je lui réponds un petit peu en anglais, j'essaie de faire des mots simples et tout mais elle parle pas trop, du coup on parle beaucoup avec les gestes. Bon voilà, c'est une motivation en plus pour apprendre la langue on va dire, donc ouais je vais commencer à m'y mettre sérieusement. Mon oreille s'habitue au coréen parce que c'est je commence à identifier des terminaisons de phrases, je commence à identifier quand c'est amical parce qu'en coréen il y a 3 types de conjugaison entre guillemets. Il y a la forme familière, polie et très polie pour genre les personnes âgées, les personnes qu'on connaît pas, les restaurants, etc. Et du coup je commence à identifier ça, je commence à comprendre un petit peu. Il y a des fois j'arrive à comprendre les phrases. C'est con, hein, enfin c'est bizarre parce que je parle pas du tout la langue, mais il y a des fois j'arrive à comprendre les phrases où la formule, avec le ton, l'intonation, avec quelques mots que j'arrive à repérer droite à gauche. Je commence à comprendre en fait, oui, bon pas, c'est vraiment anecdotique, hein, c'est vraiment genre une phrase sur 50, j'arrive à comprendre grosso modo où elle veut aller. Je comprends pas la phrase, mais je comprends grosso modo ce que ça veut dire. Ça c'est très cool. Là sinon le taf recommence avec mon client principal, c'est du full time, donc je vais aussi avoir beaucoup d'heures de travail qui vont s'ajouter à partir de maintenant. Bon là c'est toujours compliqué un petit peu de bosser parce que je suis à l'hôtel et des fois je bouge dans des cafés où je me fais des grosses sessions de travail de 5-6 heures, donc ça
pareil. Enfin, moi j'adore, c'est vraiment un truc que je kiffe vraiment beaucoup. Là-dessus, il n'y a pas de souci, c'est juste le cadre qui est un petit peu compliqué pour se concentrer, pour être vraiment bien posé, pour vraiment l'immersion dans le travail. C'est des fois un peu compliqué, mais bon, ça va être amené à se résoudre avec l'appartement. Voilà. Donc, encore une fois, on y revient à ce putain d'appartement. Je vais faire bouger les choses. De toute façon, j'ai pas le choix cette semaine. Donc voilà, les objectifs de la semaine. Merci beaucoup à tous ceux qui sont restés jusqu'à la fin de la vidéo. N'hésitez pas à vous abonner, à laisser un commentaire, à savoir ce que vous avez pensé de la vidéo. Là, c'est la reprise, donc comme je débute encore, n'hésitez pas à m'envoyer un maximum de recommandations. Là, toutes les critiques sont bonnes à prendre, pour peu qu'elles soient constructives. Donc ouais, n'hésitez pas à me dire ce que vous avez pensé de la vidéo. Voilà, rendez-vous à la prochaine vidéo.